Ng'aragu iria ihutitie makiria ma kaunti 10 guku bururi-ini ithiite nambere na kwihiriria ikinya ria naihenya rigibatarania gukinyukio ni thirikari ria guthaitira mioyo ya andu undumwe na mahiu. Kaunti-ini ya Samburu na Marsabit ino nio mbica iria iratungana nayo ari matigari ma mahiu na nyamu iria ikuite ironekana na iria iri muoyo ni ihinjite ni wagi wa gia kuria na guthii thabari ndaya gwetha nyeki na mai. Kuringana na murugamiriri wa kuhitana na maundu ma hinahi gitaru-ini kia ithwiro ria bururi gikundi-ini kia muthabara mutune Obed Mugusu, aikari ya kaunti iria ihutitio ni ng'aragu ni maratangika muno makiria ciana, atumia aria mohete nda, andu akuru na andu aria mari na mawathe. Currently we are in alert on a worsening trend, and 150 households, 150,000 population is at risk as a result of this drought. Munini wao aikari aria maragunikire na kigiina giki ni macokeirie ngatho gikundi kia muthabara mutune makiuga ni makoretwo matiganiirio ta ciana cia ndigwa ni thirikari nene na thirikari cia kaunti, makiuga uteithio uria mamukirite ni ukumateithiriria hanene. Nafurahi leo basi kwa sababu Mungu ametupea pesa, ndio alileta kampuni ya Red Cross akakuja akakuta sisi hapa tumeumia sana. Tumeumia sana njaa kwa sababu watu yetu yote anaenda mbali kwa sababu ya maji. Hakuna hata watu wetu hapa nyumbani ile italeta hata biashara hata atafanya nini, hakuna. Hiyo ni pesa mingi sana. Tunashukuru kwa sababu utanunulia mtoto yako kalamu, kitabu, alafu unakula siku hiyo. Tunanunua nyama, mchele, tunakula leo, yani kwa sababu at least tumepewa kitu ya kukula. O family iratumirwo ciringi 5,700 ruhonge rwa muthabara mutune rukiuga rwambiriirie mubango wa gutumira aikari mbeca kuona itirahuthira wira muingi ukiringithania na hau kabere riria maramaheaga irio. Ngiribotera Kameme TV ritũrakwa ni Wanjiru wa Foro.